Hola amigos, ¿cómo están? Este es un nuevo canal. Bueno amigos, en esta ocasión me encuentro con Horror Forest 2. Bueno, vamos de una vez a jugar. Bueno, yo tengo esta arma, la hacha y la escopeta. Vamos. Bueno, ves, siempre se mueran. Bueno, nocturno, visión nocturna. Todavía no sé exactamente. Tengo una escopeta, ya la cambié. Ya de todo acá. Vale. Eso está inundado de zombies. Sí. Ok. Bueno, me tengo ya como... ¿Por qué? Bueno, vamos con otra partida. Vamos. Bueno, vamos con el hacha, a ver cómo nos va. Oh, por detrás. Sí. Con la hacha es muy duro. Oh. Bueno, me maté. Dos. Oh,
amigos, eso es un juego muy bueno. Pues les recomiendo que lo descarguen, sí. Se llama Horror Forest 2, que significa horror en el bosque 2. Bueno, es descoilados porque es mejor y no, los zombies no te dejan respirar ni nada. Sí. Bueno amigos, espero que les haya gustado mucho el vídeo. Hasta aquí ha llegado. A los que les gusta mi contenido, dale like, suscríbanse y comenten. Y de todo, bueno. Cuéntenle a sus amigos de los vídeos y todo, para que me apoyen. Y bueno, chao.